Já, þá heldum við áfram með umfjöllunum um fjölvirkni, polymorfisma. Við sáum áður hvernig við getum notað lykilorðið virtual til þess að segja þýðandanum að tengja útfærslu við aðgerð mjög seint, þar að segja late binding, og þannig raunverulega hjálpa okkur til með að nota þessa fjölvirkni. Nú, við ætlum aðeins að tala hérna um tagskoðun eða type checking. Við kannski átta okkar á því þegar við verðum að skoða C++ að C++ er það sem inniheldur það sem kallast strong type checking. Oft á íslenskunni kallast stranglega tagað mál. Það er að segja, þýðandinn, hann gerir sitt ítrasta til þess að athuga hvort um er að ræða einhvers konar villur varðandi tög þegar við erum að nota einhverja gildi og breytur. Sem sagt það að tagið af einhverju gildi sem er sett inn í einhverja ákveðna breytu verður að passa við tagið á breytunni. Þetta er einkennið á þeim málum sem að innihalda svona stranglega tagskoðun að tag einhverja, almennt getur við sagt, tag einhverja segðar eða tag einhverja gildis verður að passa við þá breytu sem að við erum að nota hverju sinni. Við vorum að setja einhverju gildi inn í breytu, þá verður tagið á gildinu, verða sama tagið á breytunni. Nú aðtíu að þetta gildir alls ekki um öll forritunarmál vegna þess að sum forritunarmál eru með svo kallega kviklega tögun. Það sem að taga á til dæmis breytu fer eingöngu eftir því hvað við erum að setja inn í breytuna hverju sinni. En allavega fyrir C++ þá gildir þetta, þannig að C++ er með það sem kallar strong type checking. En vandamálið er það að strong type checking, það er stundum árekstur við þetta konsept erðirnar. Það kemur ákveðin árekstur upp þegar við erum að nota erðir og þegar um er að ræða strong type checking líka. Hvað eigum við? Skoðum hérna dæmi. Hérna mjög einfaldir klasar. Það er við erum með klasan pet hérna og við erum með klasan dog sem er erfið frá pet. Pet er hérna með public hliðinni printfall sem er skilgreint virtual og svo er það með nafn á gæludýrinu. Dog er líka með print, það er að segja það yfirskrifa printfallið og það erfir náttúrulega þessa breytu name, þessa meðlum að breytu name, en það bæti líka við breed hérna, string breed. Og svo skilgreinum við hérna dog, vdog og pet, vpet. Nú, þetta er leiðilegt í C++ að segja vdog.name sama sem tiny, vdog.breed sama sem great dane. Hvað erum við að gera? Við erum að nota hérna vdog sem er dog, við erum að setja þessa breytu hérna breed, því hún er public, þess vegna getum við sagt þetta. Og við erum líka að setja breytuna name, hún tilheyrir líka þessu dog objecti að því við erum að erfa frá pet. Við getum vísa beint í þessar tvær breytur vegna þess að það eru public en ekki private. Og við segjum vdog.name saman sem tiny og vdog.breed saman sem great dane. Svo getum við sagt vpet er saman sem vdog. Við getum sem sagt nota gildisveitingu til þess að assigna afleiddum klasa objekti af afleiddum klasa inn í objekti af yfirklasa. Það sem hins vegar gerist þá er að vpet tapar breed meðlema breytunni vegna þess að klassin pet, hann er ekki með neitt breed member. Sjáum hér. Klassin pet inniheldur eingöngu string name, ekki string breed. Þannig að þegar við segjum að objekt af taginu pet fái gildi sitt úr objekt af taginu dog, nú þá tapast einfallega þessi hluti hér vegna þess að pet er ekkert með þá breytu.
Og eftir að við erum búin að gera þetta, þá myndi til dæmis ekki að þýða fyrir okkur að reyna að skrifa út vpet.breed vegna þess að vpet hefur ekkert einfallega ekki þá breytu. Og þetta er í object-oriented fræðunum kallað the slicing problem. Það er að segja, það þarf að slæsa ákveðin hluta af objektinu sem er af taginu afleituklassi ef við ætlum að geta nota gildisvendingu og að sæna því objektið yfir í objekt af taginu yfirklassi. Þannig að þetta kallaði slicing problem. Og þetta tengist þessari umfjöllunum að C++ er stranglega tagað. Það þýðir það þá í þessu samhengi að VPET lítur svona út. Það er ljóst hvert tagið á VPET er. Það er að taginu PET og tagið PET inniheldur einfallega ekki breytu. Þannig ef við ætlum að sæna þarna þá bara slæsast það sá hluti af. En það sem við gerðum, það er alveg leyfilegt, það er leyfilegt að sæna objekt á afleitum klasa inn í breytu af taginu base class. Við sáum það meira sé áður í þessu dæmi okkar sem hétt sale. Þá sendum við discount sale inn í fall þar sem að sale var gert ráð fyrir að fá sale objektin, þá sendum við discount sale þar inn. En hérna erum við reyndar að tala um gildisveitingu sem er aðeins annað, sem að hefur það í för með sér að gögnin tapast. Við þurfum að slæsa off gögn í afleitarklassanum sem er ekki líka hluti af baseklassanum. Og með sér meðlimaföll og aðra aðeins meðlimabreytur eru þannig með týnd. En sem betur fer er það hægt í C++ að koma eða sleppa við þetta slicing vandamál. Og það er gert með því að nota benda og dýnamíska breytur eða kviklega breytur. Með því að nota það þá getum við assignað objektum af taginu afleitum klasa í breytur af taginu yfirklassi án þess að tapa nokkru. Án þess að nokkuð slæsist í burtu. Hvernig gerum við það? Ja, skoðum hérna. Hérna erum við með yfirlýsingu að ppet hérna sé bendir á pet object. Pdog er bendir á dog. Svo búum við okkur til á kviklegan máta nýtt dog object hér og látum pdog benda á það. Það er það sem við erum að gera hér. Pdog er saman sem new dog. New dog býr til nýtt dog object á hrúgunni og pdog bendir á það minnisvæði. Nú þegar við erum komið með bendin, þá getum við sagt pdog ör name. Því við þurfum að segja sem sagt ör hérna en ekki punktur af því þetta er bendir. Pdog ör name er saman sem tiny og pdog ör breed er saman sem great dane. Allt í fína, ekkert skrítið við þetta. Pdog er bendir á dog object og dog objectið hefur bæði name og breed. En svo segjum við hér ppet er saman sem pdog. Það er að segja bendin í ppet sem er á taginu pet, hann bendir núna á dog object. Hann bendir á það sama og pdog. Þess vegna bendir á dog object. Og það sem gerir síðan ef við gerum ppet print þá erum við raunverulega að prenta eða kalla á falli print sem er skilgreint í pdog. Þó svo að við séum að nota ppet bendi hérna. Ppet er af taginu pet
En það vill svo til að P-PET bendir á hlut af tæginu P-DOG. Og þá aftur erum við að nota okkur þennan polymorfisma að printfallið skilgan sem virtual. Og þá erum við mitt að nota þetta late binding sem við erum búin að vera að fjalla um. Það segja að kóðin sem að tengdur ef við þess aðgerð print hérna hann ekki tengdur við hann að fyrir mjög seint ekki á þýðendatímanum það ekki fyrir á keislutímanum sem ljóst nákvæmlega hvað P-PET bendir á hérna bendir það raumlega á P-PET object eða bendir það á fyrir ekki, bendir það á PET object eða bendir það á DOG object í þessu tilviki að því hérna stendur P-PET saman sem P-DOG þá raumlega bendir P-PET á DOG object og þess vegna printfallið í DOG kert sem að einmitt skrifar út nafnið og brýt hérna þannig við sjáum hérna að við hérna klassin PET og klassin DOG eru allir inni hérna í þessari skrá sem inneldur meinfallið Þetta er náttúrulega bara til þess að þurfum ekki að skrifa interface skrá, implementation skrá fyrir PET og DOG, það er bara að vera að stýta sér leið hérna. En við sjáum þess að print hérna er skilgan sem virtual, bæði í PET og DOG, það þarf, eins og við tölum um áður, þá þyrftir endar ekki skilgan þessi virtual hérna í DOG, það nóg að sé hérna upp í yfirklassunum, en allavega þetta góð regla að gera það svona. Í main hlutanum búum við okkur til VDOG og VPET. Það var kallað á viðandi smið, eða sjálfgefin smið hérna. Við segjum VDOG.name saman sem tiny og VDOG.breed saman sem great dane og segjum sig að VPET saman sem VDOG. Hérna erum við ekki að nota neina benda og það þýðir það að hérna kemur þetta slicing vandamál upp. Þegar við assignum VDOG yfir í VPET, þá tapast þeir hlutir sem eru hér inn í VDOG sem er ekki VPET. Það þýðir það til dæmis að það að reyna að skrifa út hér VPET.breed gengur ekki. Vegna þess að PET hefur engan meðlumabreytu sem heitir breed. Við prófum að þýða þetta. Það fá hann heila þýðendavillina. Class pet has no member name breed. Þannig að þetta ekki hægt. Nú, ef við notum benda og skilgreinum bendin p-dog af tæginu dog, þar sem p-dog bendir á dog object, segjum síðan p-dog er saman sem new dog, p-dog er name saman sem tiny, p-dog er breed saman sem great dane, verður síðan með p-pet bendi líka, og látum hann benda á það sama og p-dog bendir á. Köllum síðan á printfall fyrir bendin p-pet. Þá erum við raunverulega að kalla á printfallið í dog klassanum. Þannig að það engin munur á p-pet ör print og p-dog ör print. Þannig er verið að keyra nákvæmlega sömu útfærslu. Það er að segja útfærslun á print í í DOG klassanum við sjáum það hérna name tiny breed great dane og aftur name tiny breed great dane og ástæðan fyrir ég að þetta gekk var einmitt svo að printfallið var skilgreint sem virtual, sem sýndarfall. Þó svo að p-pet bendi á dog object, þá getum við ekki sagt p-pet örbrýt. Það er að segja að þessi fjölvirkni, hún virkar einhver fyrir föll. Við getum ekki vísað í p-pet breed vegna þess að sko þýðandinn veit það að p-pet er af tæginu pet og pet inniheldur ekkert breed enga breed meðlumabreytu
PET hins vegar inniheldur virtual fallið print og Dog gerir það líka, þannig að við getum kallað hér á printfall og það bara ekki ljóst fyrir en á keyrslutíma nákvæmlega hvaða útfærsla verður keyrð. Það fer eftir því á hvað pipett bendir á hérna. En það að segja pipett brýt, það gengur ekki, pipett ör brýt. Þá kemur bara í mitt samanvita og fengum áður að PET has no member named breed. Þannig að þegar að tölvan sér pipette print þá flettir það upp í þessari virtual töflu svo kallaðir fyrir þessa klasa pet og dog og finnur þar að pipette bendir á objektatæginu dog og já sko raunverulega á uppflettingi sér stað eftir það er haldið utan þeim á hvað pipette bendir á pipette bendir á objektatæginu dog þá er flett upp í þessari virtual töflu og þar kemur í ljós hvar er kóðin fyrir fyrir printfallið í dag og það er sá kóði sem er notaður þannig þetta er það sem er late binding Nú, til þess að svona hjálpa manni að skilja þetta með hlupinu forvitununa og kviklugu breytunar þá er hérna bent á tvær reglur þar að segja ef að tægið á bendi einhvern bendi sem ég kallaði p-ancestor er hérna ef að tægið er sem sagt yfirklasi fyrir eitthvað bendi sem er á tægi p-discendant þá megum við framkoma þetta sem gildisvendingu p-ancestor er saman sem p-discendant og það er ekkert slicing problem sem að fylgja því ef við erum með benda ekkert er slæsað af hins vegar þó svo að öll field í pétið skendan séu þarna þá verðum við að nota virtual full til þess að nálgastu það er það sem er grunnurinn Föllum verður að vera skilgjönd virtual til þess að nálgast gögnin. Við sáum það í þessu dæmi hér. Við getum ekki vísað í brýt hérna en þess að þýðandi mun hreinlega kvart yfir því en við getum farið í gegnum fall sem að vísar í brýt og þá er allt í fínu. Farið gegnum því kalla sem stá og fall sem hefur verið skilgjönd sem virtual. Nú þegar maður er sérst að nota svona sýndarföll þá verðum við að skilgreina sérhvert sýndarföll áður við þýðum og það þýðir ekki bara að lýsa sýndarföllinu yfir, við verðum líka að útfæra það þannig að annars fáum við hreinlega bara villu frá þýðandanum það þarf sérst ef við lýsum einhverju sýndarföll yfir þá verðum við að útfæra það líka Nú Við þá kannski ljúkum þessari umfæðslu út þessari umfjöllun ætla að segja með því að tala þessu um eyði hér segir einfallega destructors should be made virtual það segja að maður á að gera eyði að virtual falli nú hver eru rökin fyrir því já ímyndum okkur hérna við séum með bendi p-base sem að bendir á, hann er af tæginu base, þannig að p-base er af tæginu base. En við segjum p-base er sem svona new derived. Og þetta er í lagi, vegna þess að það sem við erum með hægra megin við gildisveitinguna er tag af, er object af tæginu derived. Hérna erum við með bendi
sem að bendir á base og við vorum að fara í gegnum þessu umfjöldun að við getum sagt gert þessa gildisvetningu þó við séum með afleitan klasa hægra megin og yfir klasa vinstra megin. Það er í lagi. Nú síðan ímyndum að sé einhver kóði hérna á milli og svo segjum við delete pbase. Ef að eiðurinn í base er virtual, ef þetta er sýndafall, þá er eiðurinn fyrir derived sem er raunverulega gerður. Þá er gerð þessi uppflettning í þessa virtual töflu. Vegna þess að sko pbase raunverulega bendir á derived object en ekki á base object. Og síðan sér er sjálfkrafa kallað á base eiðin í eiðinu fyrir derived og allt er þá í fína. Ef að base eiðirinn hins vegar ekki virtual þá er eingöngu eiðirinn í base klassanum keyrður. Og það þýðir það að þeir hlutir sem að eru það er meðlimabreytur sem eru í derived klassanum og eru þar með ekki hluti á base klassanum þau eru ennþá í minni. Þeim hefur ekki verið eitt. Þeim hefur ekki verið skilað tilbaka til rúunar. Þannig að þetta eru rökin fyrir því að maður ætti raunverulega að hafa eiða alltaf virtual náttúrulega alveg sérstaklega ef að ef að er að ræða kviklega útlöndur á minni í klösum sem að eru afleitir frá öðrum klösum.